Saya mau menyalakan mobil Kijang LGX ini guys. Kijang LGX EV18 yang tahun 2003. Saya mau kasih dengarkan dulu suara start engine di pagi hari. Saya coba minta pendapatnya teman-teman kalau kira-kira suara engine ini, suara ketika saya mulai hidupkan, apakah ini normal atau tidak. Mungkin ada teman-teman yang sepengalaman dengan saya, supaya saya juga bisa mencoba menyempurnakan kembali. Memang tidak bisa 100% ya, karena ini kan mobil mahal mobil lama zaman mobil mobil apa tadi gue bilang mahal. Oke, ini saya start. Saya coba nyalakan. Indikatornya cuma 3 aja nih. Ini apa sih namanya ini? Ini apa sih namanya yang agak apa namanya ini? Yang agak kuning. Kuning deh ini ya. Kuning, terus ini baterai. Tapi handbrake tidak kelihatan. Terus apalagi ya indikator di sini. Nah, cuman kalau indikator bensin ini, mana nih bensin? Ini kalau saya isi full, dia tidak mau full dia nih, isi bensinnya. Tapi entah kenapa ya. Oke, kita coba start ya. Apakah ini normal suaranya? Coba saya tutupin audionya. Oke, kita dengarkan suaranya dulu. Dia suaranya, jadi kayak ada suara jangkriknya. Saya buka ini di luar nih, kira-kira kayak seperti ini. Dia kayak ada, yang saya bisa terjemahkan ini kayak ada suara mesin mungkin, atau apa namanya itu, apa sih namanya, piston bersentuhan dengan besi juga. Terus suara jangkrik krik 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 gitu ya. Kemudian suara apa lagi yang saya dengarkan ini ya, dia kalau saya injak kopling, dia ada suara kriknya, itu mungkin hilang nih. Tuh, hilang kan kriknya. Saya injek kopling nih, saya lepas kopling, dia muncul lagi nih suara kriknya. Tuh, suara kriknya muncul lagi. Itulah kendala yang saya coba dengarkan selama saya punya mobil ini. Saya belum belum dapat sebenarnya apa masalah dari si mobil ini sebenarnya. Jadi kalau saya injak kopling, kliknya hilang, klik-kliknya. Terus kalau sudah dilepas kopling, balik lagi klik-klik. Kalau ada kira-kira kawan-kawan yang mengetahui sebenarnya apa masalah dari suara-suara tadi, mungkin bisa bantu ya, komen guys. Terima kasih.